Ser frer Seselwa, byenveni pour en lot progranm politik SPNM. Ozordi, SPNM pou donn son pwennvi lo Bidze 2026, prezante par parti US. Avan mon konmanse tanto, mon anvi rapel ou ki SPNM pa la pour fer bann politik sal. SPNM i la konman en parti patriyotik e nasyonalis. Ki vedir ki dan tou keksoz ki nou pou fer, nou pou toultan met lentere Sesel e Seselwa premye. Ozordi, se dan sa menm loptik ki nou pou analiz Bidze 2026. Kot i byen, nou pou dir byen, e kot i mal, nou pou dir mal, e nou pou osi fer sizesyon bann keksoz ki nou krwar i kapab amelyore. Bidze in ganny propoze pour en sonm 11.8 bilyon roupi. Annou get enn de pwen kle sa Bidze. Apepre 3.9 bilyon roupi, oubyen 17% Bidze, pe al dan reminerasyon ek saler. Sa, gouvernman in entrodwir long service allowance, apepre 14 milyon, pour zofisye piblik. In osi entrodwir gratwite pour bann travayer ki lo en baz servis kontinyel. In propoz en progranm depi 5 a 45 an, si bann dimoun pe servi gouvernman, zot pou ganny bann reminerasyon, apepre 13 milyon roupi in ganny mete. Lot laspe ladan saler, 13enm mwan saler, in met li 42 milyon, e osi gratwite anyel e allowance performans pour bann travayer ki annan kontra, ladan gouvernman in met en sonm 10 milyon roupi. Gouvernman osi in propoz en revi kad saler, apepre 27 milyon. SPNM i vreman satisfe avek sa bann ogmantasyon e osi bann nouvo benefis finansyel ki travayer pe gannyen. Lo kote revizyon saler, SPNM i eksprim son dezapwentman total pour en group dimoun ki pa'n annan okenn revi dan kad saler. Sa se home carers ki'n ganny kit deryer. Si annan en kad travayer ki merit ganny revize zot saler, se egzakteman sa group dimoun. Bokou keksoz in ganny dir lo zot pandan bann letan kanpanny e malerezman, nou pa pe war nanryen pe ganny fer pour zot. Lo kote Bidze lanplwa, nou'n vwar pour dir i annan detrwa scheme oubyen progranm ki'n ganny propoze, My First Job Scheme, Skill Development Program, e an tou ansanm avek proze URS, 18.4 milyon. SPNM i annan serten konsern lo progranm URS, me lo group dimoun ki ganny mansyonnen, par egzanp, bann dimoun ki lo sibstans, nou panse pour dir sa progranm i a kapab anmenn serten benefis. Dan kad sa bann progranm, SPNM i eksprim en konsern lo la. Nou'n vwar dan lepase ki atraver progranm metadonn, bokou sa bann dimoun ki lo metadonn i ganny bokou difikilte pour travay, sirtou dan lapremidi. Sa se akoz zot doz metadonn i tro for e donn zot bokou difikilte pour zot lekor kapab fonksyonnen e fer bann keksoz neseser. Lo kote Minister Ledikasyon ek Resours Imen, nou'n vwar pour dir en total 1.47 bilyon in ganny envesti, apepre 12% Bidze total. SPNM i apresye lenvestisman sa minister dan Hope Center e progranm Smart Education. Nou vwar osi ki progranm TVET in ganny li 1.3 milyon. SPNM i swete ki progranm TVET i ganny striktire bokou pli byen. SPNM i apresye logmantasyon stipend pour bann etidyan aletranze e osi allowance bann zanfan ki pou reste Mahé sorti Praslin. Menm si nou annan konsern lo fason ki lekol A-level in ganny fermen lo Praslin e ki bann paran Praslin zot bann swe pa'n ganny ekoute. Lo kote bann progranm e proze sosyal, nou'n war en total 1.66 bilyon roupi in ganny mete. SPNM i apresye en kantite ki laz pansyon in sorti 65 an pour vin 63 an. Sa i bon, espesyalman pour bann dimoun ki fer louvraz fizik. Parler bann dimoun ki fer polisi pa vreman konpran pour dir bann dimoun ki fer louvraz fizik i bann dimoun ki vreman rente. Nou akeyir konstriksyon Youth Hope Center e osi sa Crisis Center pour bann dimoun ki annan problenm vyolans domestik. Enn bann gro topik deor se sa 10 000 roupi ki bann dimoun ki lo sekirite sosyal pou gannyen. Nou konnen ki sa in ganny servi konman en zouti politik pour ganny eleksyon. SPNM i war serten defayans ek sa. Problenm avek sa, se ki ou pa pou zanmen kapab donn en pansyoner plis larzan ki en dimoun ki pe travay e ki pe ganny en saler de baz. Sa pou kree en gran disparite ant sa de group. Parti US pe koz lo en national living wage. An dot mo, en saler de baz kanmenm. Sel keksoz ki sa Bidze in dir nou, se ki pou annan en travay teknik ki pou konplete an Zilyet pour revwar saler de baz oubyen saler minimum, e zot in dir nou zot pou pran plizyer keksoz an kont. Nou vwar dan nou bidze i annan 62 milyon roupi pour safety net. 3 milyon roupi pe al dan childcare pour pey daycare. Nou annan osi proze STC card, nou'n vwar propozisyon pour fer desann pri bis. Nou konnen ki annan ankor home part rental ladan. Nou'n vwar propozisyon pour annan pri maksimum e menm azout plis prodwi lo lalis prodwi de baz. Tousala pe montre nou en sel keksoz. Bokou dimoun Sesel, zot saler pa ase pour viv e pri lavi pe depas en ta dimoun. Nou, nou krwar pour dir enn fwa pour tou, fodre ki sa problenm i ganny adrese. Seselwa pa kapab kontinyelman viv lo lasarite pour fer de bout zwenn. Seselwa konman en nasyon, nou annan nou lafyerte. E fodre pa ki toultan nou pe ganny lasarite pour larestan nou lavi. Nou, nou le ki nou travay e sa larzan ki ou donn nou, nou kapab ganny nou lavi avek e osi gard nou dinyite. Se pour sa rezon ki SPNM pe debout fortman lo sa pwen. Nou vwar byen dan lepase, nou konn sa tre byen, ki anba parti US, bann group ki vilnerab, dan letan eleksyon, zot in ganny manipile gos, drwat, pour faver e pour vot pour zot. Nou, nou pe dir, redonn Seselwa son dinyite. Fodre ki nou larzan ki nou gannyen i ase pour nou kapab viv. E si gouvernman i panse pour dir 10 000 roupi i ase e rezonnab, alor fer bann polisi apropriye pour tou dimoun ganny sa larzan dan son lanmen, ki pa bezwen al rod lasarite left, right and center. Lo kote proze later ek lakaz, SPNM, nou dakor avek proze later ek lakaz rezidansyel e osi propozisyon later komersyal atraver reklamasyon. Sa i pou garanti ki sa de problenm i ganny adrese pli vitman. Me, parey dan tou devlopman, i enportan ki ganny fer dan en fason soutenab. Lo kote lasistans pour bann lakour ki'n ganny afekte par leksplozyon CCCL, nou apresye en kantite pour lasistans pour bann dimoun ki'n ganny kit deryer. Me nou pe demann gouvernman pour gard son promes, oli rapor CCCL ki zot in promete. I enportan pour dir sa promes i ganny delivre. SPNM i osi akeyir desizyon gouvernman pour takse bann biznes non-rezidan ki ofer servis nimerik dan pei. Si en servis global, alor i annan posibilite pour gouvernman fer larzan e takse zot pour bann servis ganny ofer dan Sesel. SPNM osi i akeyir desizyon pour gouvernman etabli en fon lenvestisman souveren. Aktyelman, sa i anliny avek manifesto SPNM pour ki gouvernman i envesti, parey in envesti dan IOT, parey in envesti dan SEYPEC, pour kree lot sours reveni long term apard ki taks. Nou osi apresye ki zot pe sizer nouvo lalwa dan servis banker. Nou an faver ki annan serten lalwa for pour anpes bann fre administratif e lentere o avek bann servis banker ek bann labank dan Sesel. Deza keksoz Sesel i ser. Pri later, materyo konstriksyon i ser. E labank i enportan ki i fer en profi ki rezonnab, me pa touy Seselwa. Nou konnen ki, par egzanp, sa pou annan en lefe advers lo pri lakaz dan domenn prive. Pri lakaz dan domenn prive i egzorbitan e senpleman pa afordab pour bann Seselwa, espesyalman bann dimoun ki ankor single. Lo size TRNUC, nou konnen TRNUC ti en size so an 2020. Nou'n vwar malerezman ki LDS in trenn son lipye lo pey konpansasyon bann viktim. SPNM i krwar ki enportan pour anmenn en klotir dan sa bann troma ki sa bann dimoun in pas atraver. Nou kontan pour vwar ki gouvernman in met 20 milyon roupi pour konpansasyon. Lo kote reveni gouvernman, nou vwar ki gouvernman pe mazin depans apepre 11.8 bilyon roupi. I pe mazin anmas reveni apepre 12.28 bilyon an term reveni. E ladan, malerezman, 84 poursan i ankor sorti lo taks, espesyalman lo VAT. E apepre 21 poursan, apepre 1.6 bilyon, pe sorti lo reveni non-taks. E nou vwar pour dir gouvernman osi, i pe annan serten lekspektasyon lo resevwar serten bann lasistans atraver don, in met li apepre 456 milyon ki pou gannyen avek son bann partner devlopman. Nou konsernen osi lo kote lagrikiltir, ki napa gran koze lo garanti serten sekirite alimanter e lotosifizans. Sesel i enportan ki i prodwi laplipar son lavyann ek legim. E nou demande ki sa i vin en priyorite kle gouvernman e Minister Lagrikiltir. Sesel i vilnerab. Nou konnen osi pour dir ki nou annan apepre 4 mwan rezerv. 4 mwan rezerv, nou vwar pour dir, avek COVID in montre nou pour dir lager oubyen okenn kalamite i fasilman kapab ganny prolonze pour plis ki 1 an plis. Wi, nou kapab demann asistans avek bann zanmi. Me ki arive sa bann zanmi zot menm pe plike dan lager, e zot menm dan difikilte finansyel. Ki mannyer nou pou sirviv? Se pour sa rezon ki lotosifizans dan lavyann ek legim i merit en priyorite pour nou gouvernman. An gro, nou pe war en bidze ki gouvernman pe dir i pa pou al dan en defisit, me i pou fer en pti profi. Anmenmtan, i pou kapab pey son bann det e fer sir ki lekonomi pe mars byen e ki tou dimoun i pas byen. Si tou keksoz i mars byen, i en bidze ki posib kapab ganny akonpli. Me si i annan konplikasyon parey nou pe vwar, i en bidze ki frazil. Nou dir ou mersi pour swiv nou progranm. Parey nou dir ou, SPNM, nou la pour koz dan lentere Sesel e dan lentere Seselwa. Mersi byen pour swiv nou progranm. Dan nou prosen progranm, nou pou donn nou lopinyon lo devlopman e osi baz militer oubyen baz gard lakot Assomption. Pa mank sa, mersi byen pour swiv e orevwar.